üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Pealtnägijast siis nägime vaherite sportliku pere Toomas Tammsaart. Tervitame finissist ettevõtjat ning või ettevõtjate assotsiatsiooni juhti. Nagu näha, siis ka ettevõtjad, ärimehed teavad, et terves kehas on terve vaim ja selleks, et pingelisele tööle vastu pidada bürootööle, ikka kõige parem on regulaarne enese liigutamine selleks kõige